maw Zomi, USA gam Zomite khuapi Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin hong muak ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu dawk deuh teng hong sim masa ning. Tonzang khuapi ah siavuan siamte va hawh. A masa pen siate zahtak piakna le Topa tung lungdam kohna hun kinei. Mizoram election 2018 kizo siang ta. Zogam bank cinna eka 123 kisusia ta. Sia Mung Tawngte nupa Kawlgam va ciah. A 70 veina EBC khawmpi lawhcin. ZCMF in Zomi galtaite thapiakna le deihsakna thupuak bawl. Zosiam Teen Jubilee le Zosiam Gospel and Ministry lawhcin. US President lui George H.W. Bush kivui khin ta. News a kicing zaw in ZNTV pan thuzaksakna. Zomi National TV min tawh official Facebook page a kibawl zawh a sawt loin a mi kua cih kithei lo khat in Zomi National TV min mah zangin page khat hong bawlkhia in ZNTV logo le icon te copy in ama bawlsa page ah na suang zel hi. Thudam tawh a khawlsan nading genpih in lai kikhak zel hi mah leh khawlsan tuan loin video le lim le lai tuamtuam post zel hi. Logo, icon le a min kibang ahih manin mipiten a telkhialh ding lunghimawhna tawh gencianna a hong nei hi ing. Fake account tawh a kibawl ZNTV Facebook page a tuh zaw ahih leh page min Zomi National TV cih bek tawh hi-in ZNTV official page pen Zomi National TV, ZNTV cih kizangin en pak leng kisun mahmah hi. Zomipih a kuamah peuh in mailamah ZNTV official page pen mah tha nong piak ciat nadingun kong gen uh hi. Tua ahih manin hih fake account tawh a kibawl page pan lai kikhah, video kikhah le lim kikhahte ZNTV tawh kisaina om lo cih mipite tungah kong theisak uh hi. Page a bawl a kipan a tuamtuam hong khah zo bilbel ahih manin official page like le follow bang official page sangin tam ngah zawzaw zen hi. Mailamah Zomite sungah hih bang gamtatnate hong om nawn loh nading i lunggulh hi. Tonzang khuapi ah siavuan siamte va hawh. Thupuak Sia Kim Pu. Tonzang zatopi bulphuh in November a day 30 ni nitak lam pan kipan in December a day ni 3 ni dong Naypyidaw cidamna lam zompi pan Dr. Khin Maung, Director, Oral Health makai in ha le kam sung zatopi pan siavuanpite, siavuante le a huh ding dental nurse, dental technician te le Japan gam pan Dr. Yoshiaki Nomura le a lawmte vekpi gawm mi 24 in ha le kam sung natnate velna nei uh hi. Haheng, hanina, hazek, hana, habuisum, hanibawk, hani pansi luang, mukka le dangkate, kamsung namsia, kamsung sabawkte, kamsung damlohna khat peuhpeuh tawh kisai kilak kivelna a khawnkhong in hong sepsak uh ahih manin i lungdamna i pulak khia hi. A diakin sanggamnu Cing Leuh, Pa Neng Khan Zam nau vaihawm siamna tawh ha le kamsung siavuanpite tungah, ha le kamsung siavuanpite tungtawnin Tonzang khua sungah a haksa zaw deuhte ha suansak hi. Tutung sin thupi neihna tawh kisai-in sum le pai beinate sanggam mi thumte in minam a itna uh tawh hong piakhia uh hi. Tutung siavuante hong sepsak teng khatna hatang 401 kibotkhia, nihna hasuan a vekpi bei, a nuailam a tunglam bei mi 29 in hathak nei uh hi. A thumna mukka khat kibawlsak thei hi. Mittang zong khat kibawlsak thei hi. Khua 16 pan hong kipai hi. Cina mi 433te kibawl thei cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdamna le angtanpihna i pulak hi. A masa pen siate zahtak piakna le Topa tung lungdam kohna hun kinei. Thupuak Nu Ngai Zen. A beisa December a day ni 7, 2018 ni-in Zomi sungah a masa pen siate zahtak piakna le Topa tung lungdam kohna hun khat Zangkong khuapi sunga om Panda Hotel ah nopci le thupitakin kinei cih thu Nu Ngai Zen tung pan kiza hi. Tutung zahtak piakna a ngah siate pen tuma kum 30 lai, 1983 pan 1984 laisim kum pan 1987, 1988 kikala Tedim sangpi ah tan 10 sang naupang teng lai a hilh kha sia teng hi-in, siate sung pan zahtak piakna laipi a kipia mimal 18 pha in a dam lai mi 15 pha hi. Siate sung pan hong nusia khin teng zong a innkuanpihten zahtak piakna laipite hong sansak thei uh hi. Tua huna tan 10 sang naupangte sung pan zong pawlkhat in hong nusia khin a, tutung siate pahtawina ah hong kihel thei mi 40 val kipha hi. Hih vaihawmna ah gamsung gampua panin sang naupang ngei mimal 55te a sum a pai a thu a la vaihawm khawmin a kisemkhia ahi hi. Tutung siate zahtak piakna ah Kawlgam sung mun tuamtuam pan siate le sang naupang teng Zangkong khuapi sunga om Panda Hotel ah room 20 la-in zan nih sung zin tungkhawm ngiat banah an le tui lim nono tawh lungkimhuai takin zindona zong nei uh hi. Hih pahtawina hun sungah sang naupangte sung pan Kawlgam pualam pan New York, USA a teng Nu Ngai Zen Cing zong va kihel thei hi. Tutung siate pahtawina hun gelna pen December a de ni 7, 2018 nitak lam nai 1 pan nai 5 ciang. Himah le a paikhawm siate le sang naupangte in nuamsa le lungdamna khituite luangin thu genkhawm uh ahih manin nitak nai 7 in hun man zo pan cih zong kiza hi. Hih banga siate pahtawina hong vaihawm khiatna hangun tuma kum 30 lai-a sang naupang teng le sia teng in a beisa kum 30 lai-a lungsimte lakikin kimuhkhopna le holimkhopna nei kik uh ahih manin manpha satek mahmah uh hi. Hih bang thu hong piankhiat theih nading a vaihawm, a gim a tawl makai teng le hih vai a piankhiat nading hong phuangkhia masa Pa Thang Khawm Cin, Nu Ning Hau Cin le Sister Cing Khawm Niang Nurse Officer te le a diakin hih vaihawmna ah coordinator sem a, a kisam sum le paite a lom deuh a, ip sungsawk a phaltaka hong piakhia Pa Thang Khawm Cin te innkuan ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Hih hun sungah sang naupang teng le sia teng kithuzak tuahna a nuam ding a kisam information teng a kigawmkhawmna photo tawh kithuah directory hoih mahmah khat zong hawmkhia cih thu kizak beh hi. Mailam hunte ah zong hih ci bangin i minam sungah a kisam mahmah nasepna hoihte a zomto thei zel dingin i biak Pasian in a makaite thupha hong piaksak zel nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Hih hun sungah zahtak piakna a kipia hong dampih lai sia teng khatna ah Siapi Pu Van Ceu, Headmaster, 1982 pan 1985. Nihna ah Siapi Professor C. Thang Za Tuan, Headmaster, 1985 pan 1986. Thumna ah Siapi Salai Thun Lai, Township Education Officer. Lina ah Siapi Pu Lian Khan Mang, Sia Lian Bawi, Senior Assistant Teacher. Ngana Sia Pu Thang Sa Vung, Senior Assistant Teacher. Gukna Sia Pu Cin Khen Pau, Senior Assistant Teacher. Sagihna Sia Pu Thang Suan Pau, Senior Assistant Teacher. Giatna Sia Pu Hang Khan Mang, Senior Assistant Teacher. Kuana Sia Pu Awn Khan Pau, Senior Assistant Teacher. 10na Sia Pu Nang Khua Dal, Senior Assistant Teacher. 11na Sia Pu Thuam Go Thang, Senior Assistant Teacher. 12na Sia Nu Pi Lun Za Dim, Senior Assistant Teacher. 13na Sia Nu Pi Dim Lian Vung, Senior Assistant Teacher. 14na Sia Pu Cin Sian Mung, Senior Assistant Teacher. 15na Sia Pu Khe Mang, Senior Assistant Teacher. Le hong nusia khinsa sung pan khatna Siapi U Lah Tan, Headmaster, 1987 pan 1991. Nihna Sia Pu Dim Lam Thang, Senior Assistant Teacher. Thumna Sia Nu Pi Mary San, Senior Assistant Teacher, cih teng zahtak piakna laipi piakna kinei hi. Tua teng banah tan 10 a hilh lo Tedim sangpi a siasem ngei pensen lakhin Zangkong a teng mi giat le Hunpi hong zang Rev. Dr. S. Pau Khan En te zong lungdam kohna zahtak piakna in sum pakkual le van pawlkhat piakna kinei cih thu i zak beh hi. Hih bang vaihawmnate hangin Zomite maban tampi ong picing khawmsak le ong thang khawmsak dingin ZNTV in lametna lianpi i nei hi. Lungdampihna. Tedim khuapi a teng Buanli khuami Rev. Dr. Pau Suan Kam, Principal, Tedim Theological College, tanu Lia Lian Tawipal in Zogam bup tangiat Manglai kidemna English Skill Competition State Level ah a khatna ngah ahih manin ZNTV min tawh nakpitakin lungdampihna le i angtanpih hi. A sawt loin gambup Central Level ah hong kidemto lai ding ahih manin an neih lai mabante ah gualzawhna hong ngahtoh lai nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Pastor Suan Pu USA hong zin ding. Pastor Suan Pu USA hong zin ding. Thupuak Lia Suih Lun. Zomite sungah Pasian phatna la hoih tampi hong bawlkhia Stephen Vocal Band sunga kihel lasak siam Sia Suan Pu in USA zin theih nading visa hong ngah cih i zak manin ZNTV min tawh nakpitakin lungdampihna i puak hi. Sia Suan Pu le a innkuanpih nu Sianu Lelente pen Pasian it le Pasian gam le lei-a dinga a kipumpiak ngiat uh hi-in gammial nasem Zomite sungah a lawhcing mahmah innkuante ahi uh hi. Pasian a itna uh tawh hamsatna tampi thuakin Kawl khuano, thovai, thokang, gullak, thamlakte ah tengin lungdamna thu a tangko a etteh huai nupa kopte ahi uh hi. A thuakkhak hamsatnate i biak Pasian in enkhong het lo le a hun a cin ciangin Pasian in USA zin theih nading hunpha hong piaksak hi-in cidamtak a US leitang hong tun theih nading le USA hong tam sunga ama mapanna a mabante ah mapangkhawm le khaici a tuhkhawm tek dingin USA gam sunga om Zomipih khempeuh i kihanthawn hi. Rev. Thang Lam Mung le Sia Piak Liante USA hawh ding. Thupuak Pu Khawm Pau. Zomite khuapi thumna a kici thei Bowling Green khuapi Kentucky State a om Zomi Agape pawlpite in kum sima a neih den uh ahi cialpi pen hong tung ding December a day 26 pan 29 sung nasiatakin bawl ding geelna nei uh a, tua munah speaker dingin tu laitak Zomite sungah Pasian in hong zatsak mahmah Rev. Thang Lam Mung le Praise and Worship makai dingin phatna lamah Pasian in hong zatsak mahmah Sia Piak Liante Kawlgam pan sam uh hi. Sia Thang Lam Mung le Sia Piak Liante in visa ngah khin uh a, a sawt loin USA gam lam hong zuanta ding uh hi. Siate US gam sung hong tam sung ko kiang hong sik le a ci i om le Church Pastor Rev. Gin Sawm Thang, phone number 270-421-3532 tawh kithuzakna kibawl thei hi. Zomi Agape pawlpi pen 2015 kumin kiphutkhia hi a, tulianin pawlpi member 300 val pha in biakinnpi dollar million 1 man lam dingin a ready ta uh ahi hi. Hih banga itna le deihsakna tawh a sam ZAC pawlpi le hun hawmthawh tampi piakhia a hong kuankhia ding siate gel ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Zofest 2018 lawhcing. A beisa December a day ni 4 pan ni 7 hun sung tengin Mizoram Reiek khua ah Mizoram Student Union te makaihna tawh Zofest 2018 nopci le thupi takin kibawl cih thu kiza hi. Hih Zofest 2018 a uap dingin mun tuamtuam gam tuamtuam panin Zosuante paikhawm ngeingai uh a, mipi kitam mahmah ci hi. Hih hun sungah nungak melhoih le tangval melhoih kitelna zong nei uh a, nungak melhoih kidemna ah Mindat Chin State panin Mai Mei Thang Pai in melhoih pen Miss Zofest 2018 hihna hong ngah in, tangpal melhoih kidemna ah Tripura pan James Molsom in Mister Zofest 2018 hong ngah cih thu kiza hi. Mizoram election 2018 kizo siang ta. Mizoram election 2018 kizo siang ta. Mizoram State a sagih veina Legislative Assembly ah thuneihna a luah ding MLA kiteelna lungkimhuai takin kizo siang ta cih thu kiza hi. Mizoram State ah MLA seat tutna 40 a om lakah a minam party uh ahi Mizo National Front, MNF party in tutna 26, tu laitak a kumpi a sem laitak Congress party in tutna nga, BJP party in tutna khat le Independent ten tutna giat cih bangin teelcinna ong ngah uh hi. Mizoram in state a ngah zawh kiteelna sagih vei kinei-in Pu Lal Thanhawla makaih Congress party in li vei lawhcinna ngahin kum 20 sung vilvel Mizoram uk ngei uh hi. Tutung kiteelna ah MNF in tutna a langval ong ngah zo uh ahih manin vaihawmna khat peuhpeuh amau party thuneihna ong lian mahmah ding hi. MNF party pen Mizo mipite adingin a hoih pen himah leh Mizo gam sunga a teng khawm a citawm nam neuneu ten Congress party mah thukhualsa in deih zawtek uh hi. Bangbang ahi zongin mipi in deih a teelcing makaiten a hoih thei pen a gam sung ong makaih zawh nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Sydney lawyer license ngah thak lungdampihna thupuak Peter Khampu. Kawlpi khua a teng Nu Don San Kim, San Kim LLB, Pu H Vum Nang zi in Sydney zawhna license hong ngah ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Hih tawh kisai-in a beisa December ni 4, 2018 ni-in Canaan Land Innpi Kalaymyo ah Pasian tung lungdam kohna le signboard suanna kinei hi. Signboard suanna pen USA pan ong ngaihhawhpak Pu Mang Sen in suanna neihsak hi. Hun manteh Kantura ansaih ah lawmvakna nasiatakin nei uh a, Pa Mang Sen Hornbill Oriental Grocery te innkuan in sumbei teng sik uh hi. Zomi Sydney thak Pi San Kim hangin Kawlpi khua a om Zomite nakpitakin phattuampih ding cih lametna i nei hi. A maban om lai khempeuh Topan gualzawhna hong piaksak nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zakhanna ngah lungdampihna. A beisa November 30, 2018 ni-in Kawlgam bup pilna lam saina zumpi panin thusuah thak khat hong bawl uh hi. Tua thusuah sungah a beisa huna Monywa University of Business a a sem Dr. Cing Do Nem pen zakhangto in Zhangkong University of Business ah semta ding cih le a zakhanna uh tawh kituakin a khasum uh zong 30,000 bang khanbeh hi cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpitakin lungdampihna i puak hi. Dr. Nem maban om lai khempeuh i biak Pasian in gualzawhna hong piaksak zel nading thu i ngetpih hi. Lungdampihna. Tungzang khuami Tedim Sakollam a teng naulak beh Pa Khan Lam Mung le Nu En Cingte tanu Lia Cing Tul Mang in Kawlgam bup tennis mi nih kipawla kidemna ah a khatna hong ngahin kham tawh kibawl ngawng awh pahtawina hong ngah banah khat le khat kidemna ah a thumna hong ngah lai ahih manin hih banga i Zomi nam hong tawisang i nau hangin nakpitakin i angtang hi. Tulaitak pen kumpite deihsakna scholarship piakna tawh Mandalay Sport Training School ah tan 10 sim a a om laitak ahi hi. A neih lai maban khempeuh gualzawhna hong ngah tohtoh nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Lungdampihna. Anlang khua a teng naulak beh Pa Tuan Lam Khup le Nu Niang Ngaih Liante tapa Tang Pau Lam Sang, Sangpu in a beisa October ni 2, 2018 ni-in Kawlgam bup kum 18 nuaisiah U20 mita 3000 tai kidemna Naypyidaw panin a khatna hong ngahna hangin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. Gambup level Naypyidaw ah a dem ma-in township le state level tawh kidemna om masa-in tua tengah zong a khatna vive hong ngahto ahih manin Chin State bup tanga Naypyidaw ah a va dem ahi hi. Tang Sangpu gualzawhna hangin gamsung gampua a om a khuapih a tuipihte in lungdampihna le pahtawina sum kikhak ziahziah a teng zaval ngah hi. Tua banah ZCD party min tawh pahtawina laipi le sumtang teng khat zong ngah lai hi. Mailamah hih bangin Zomite hong tawisang zo semsem dingin a neih lai maban om lai khempeuh Topa Pasian in gualzawhna hong piaksak to zel nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Silver Jubilee la, Zangkong khuapi bulphuh Reverend Doctor Suan Za Pau le Sianu Sangpuite nupa phuhsa Word of Hope AG pawlpi in a beisa December ni 8, 2018 ni-in pawlpi phuh zawh kum 25 cin Topa tung lungdam kohna Silver Jubilee nopcitakin bawl cih thu kiza hi. Word of Hope pawlpi pen a beisa 1993 kum in kiphut hi a, pawlpi mi 250 val pha in 2002 kum a kipan tagah sang phuan in naupang 55 kem in, 2008 kum a kipan Hope Bible College phuan in, tu laitak BTh sang naupang 30te sangkah laitak zong ahi hi. Pawlpi mission khat, pawlpi om nai lohna munte ah pawlpi thak phut ding. Nihna, Pasian deih biakpiak piakna pia ding. Thumna, thu ngenin Pasian Kha Siangtho lamlahna tawh semkhia ding. Pawlpi vision khatna, minam kim tungah gupna thu gen ding. Nihna, thu um mite nungzui man suaksakin a kidim nuntakna neih nang. Thumna, a cidam pawlpi lian khat suak zawh nang cih teng masuanin nasiatakin a sep laitak uh ahi hi. Reverend Doctor Suan Za Pau pen tu laitakin Kawlgam bup AG kipawlna ah General Secretary a sep laitak zong ahi hi. Word of Hope AG pawlpi khangto in hong phungcing semsem nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zogam bank cinna eka 123 kisusia ta. Thupuak Kham Pian Thang. Zogam Tonzang khuapi huam le Cikha khuapi huama a om leitang eka 123 a pha bank a kicing teng kisusia khinta cih thu kiza hi. Hih thu pen Chin State khuapi tuamtuam pan palikte hanciamna tawh a beisa November 24 pan December ni 5 ni sungteng a sepkhiat uh ahi hi. A tamzaw Tonzang khuapi huam Mualpi, Lungtak, Senam cihte a kipan khuaneu mun sagih a om bank cinna teng le Cikha khuapi huam khuaneu thum sunga bank kicing teng a kisusia thei ci hi. Hih bank kicinna hangin Zomi khangthak tampi in a nuntakna siatlawh le meigong tagah tampi hong piangsak ahih manin hih banga kumpi thuneite in hong vaihawm pen Zomite adingin a lungdamhuai mahmah thu khat ahi hi. A thu bek hi loin a taktakin hong hi to ding lunggulh mahmah hang ei. Sia Mung Tawngte nupa Kawlgam va ciah. Zomi sunga i angtanpih international speaker, Zomi le Pasian a it, Zomi sung Pasian nasemte lakah a lawhcing mahmah gam tuamtuam ah pawlpi a phut zo kawikawi le Tulsa khuapi bulphuh Full Gospel Assembly International Ministry pawlpi ah founder le senior pastor a sem Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng le a zi Reverend Vung Za Niang, Siamah Niangte Kawlgam le gam pawlkhat ah gospel pai-in a tenna uh Tulsa khuapi panin a beisa December ni 4, 2018 ni-in Singapore Airlines zui-in va ciah uh a, cidam takin Kawlgam va tung thei ta uh hi. A beisa December ni 7, 2018 ni-in Tanlian a om FGA pawlpi neihsa eka 4 a a gol Gethsemane thungetna huan paina pi 1200 a sau lampi honna zong va nei thei uh hi. Tua hun sunga paikhawm mi 1000 val Mohenga lim mahmah vakna nei uh hi. December ni 8, 2018 ni pawlpi mite mopawi nih bawlsak in December 11 ni-in Kawl khuanote ah cialpi bawlna nei uh hi. 13 ni-in Maldives tuikulh va hawh uh a, tua panin tuma kum 40 lai a a sangkahna uh Bangalore, Delhi le Calcutta cihte a om Zomite le namdang a lawmlui teng uh tawh kimu in December 22, 2018 ni-in Zangkong khuapi ciah kik ding uh hi. Vaiteng a van khit uh teh cidam ludam a Tulsa khuapi ong tun kik nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. A 70 veina EBC khawmpi lawhcing thupuak B. Muan Ngaihte Lamka Evangelical Baptist Convention of India, EBC, kumsim khawmpi 70na pen a beisa December ni 6, 2018 a kip EBC Centenary Hall, New Lamka ah thupi takin kinei cih thu kiza hi. Tua hun sungah 2019 pan 2021 sung EBC gambup makai thak kiteelna zong nei uh a, A nuai-a tengin telcing hong ngah uh hi. General Secretary dingin Reverend Pau Khan Mang Guite in telcing hong ngah hi. Director dingin Reverend S Vung Min Thang, Reverend K Kham Cin Khup, Reverend Gin Malsawm le Pastor thak dingin Khen Thang Buan Sing, N Khual Mang, L Pau Khan Khup, G Pau Za Rual, Doctor G Suan Khan Hau, Jacob Rongpi, Prem Raj Bantawarai te banah khawmpi 71na ulian dingte telna zong nei pah uh hi. Business Chairman Upa Doctor J Song Go Kham, Business Vice Chairman Upa George G Hang Zo, Business Recording Secretary Upa M Thang Lian Mang, Business Assistant Recording Secretary Upa K Kham Za Muan cih teng telkhia uh hi. Tu 2018 in EBC India Census ah inn 11784, saptuam biakinn 216, pawlpi mi member 66295 om a, numei 33656 le pasal 32534 ahi hi. Sunday School Teacher 1338, Pastor 113, Missionary Pastor 32, EBC Worker 437, Upa Ordinate 963, mimal a missionary vak 10874, Bible Training zosa 438, Bible College kah lai 192 om hi. EBC pen kum tampi paisa a kipan BWA, Baptist World Alliance ah member hi khin ta hi. Zomite sunga biakna kipawlna lianpen khat hi dingin kilamen hi. Sweet December dawnkhawm. A beisa November 30, 2018 ni-in Tulsa khuapi sunga om Zomi pawlpi lian khat ahi Myanmar Zomi Baptist Church, MZBC pawlpite vaihawm siamna le inntekna tawh Tulsa khuapi sunga om pawlpi tuamtuam pan khangnote kigawmkhawm in thupi takin kinei cih thu kiza hi. Hih hun sungah pawlpi tuamtuam pan a paikhawm khangno teng in Pasian phatna la hoih nono sa in nuamsa thei mahmah uh hi. Hih ci banga pawlpi khat le khat kilawmtak theih nadinga vai thupi hong hawmkhia MZBC pawlpite ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. ZCMF in Zomi galtaite thapiakna le deihsakna thupuak bawl. USA gam sung bulphuh Zomi Pasian nasem teng kipawlkhopna Zomi Christian Minister Fellowship kipawlna panin Zomi galtai gam nihna a om laizomte thapiakna le deihsakna laikhak a beisa December kha ni 1, 2018 ni-in Reverend Doctor Cin Khua Khai, President, Reverend Doctor Lian Sian Mung, Secretary le Reverend Khai Khua Pau te in signature bawl in a nuai a bangin thupuakna hong bawl uh hi. Malaysia, Thailand le India a om kong it uh sanggam Zomipihte aw, i biak Pasian min tawh Zomi Christian Minister Fellowship of USA, ZCMF USA panin na khut taklam uh hong len ung. I Pa Pasian kiang panin a hong pai lungnopna, cidamna le mazan daupainate note khempeuh tungah hong tung ta hen. Gam thumna ah tun theih nading ngimna le lunggulhna tawh i pianna Zogam leitang panin hong paikhia in lamkalah Malaysia, Thailand le India gam sung na om laitak un haksatna le lauhuai patauhna tampi na thuakkhaknate uh ka za uh hi. Veina le lainatna tawh i biak Pasian kiangah thu kong ngetsak uh hi. USA gamah kumpi hong kilaih a kipanin galtai gamvelte kumsim a lakzah uh hong khiam uh a, gam nihna Malaysia, Thailand le India panin USA gam hong tung pen hong tawm mahmah ta hi. Ahi zongin kumpite kumpi ahi i biak vanglian Pasian in America kumpi le thuneite lungsim lawngin a sawt loin gam thumna ah ei mi tampi hong sap theih nadingun thu ka ngen uh hi. Refugee status tawh kisai-in UNHCR te thupulakna tuamtuam zong ka za uh a, i biak Topa Pasian in gam nihna a om Zomite khempeuh adingin gam thumna a tunbaih theih nading lampi thak hong honsak nadingin thu kong ngetsak uh hi. Van le lei a bawl, Pharaoh lungtang a khauhsak, a nemsak, Israel mite adingin San Tuipi a khenkham, Egypt panin Kanaan gam a tunpih Israel mite Pasian in ei Zomite biak Pasian hi a, gam nihna a om Zomite zong gam thumna hong tunpih zo ding a vanglian Pasian ahih manin lungkia loin thungetna tawh i omna ciat panin mapang khawm ciat ni. I biak Pasian in na vekpi un hong angvan henla, siatna le lauhuaina patauhna khempeuh pan hong kemin na tup na sawmna uh gam thumna ah na tunbaih theih nadingun lampi thak hong honsakin hong mapi den ta hen. Amen. Mopawi lungdampihna. Kalaymyo Laitaya veng a teng Pa Thang Do Khup le Nu Khup Ngaih Mangte tapa u pen Tang Kai Lam Thang, Thang No, BSc Physics, USA le Tedim Township Muizawl khua a teng Pa Pau Sian Thang le Nu Ning Lam Cingte tanu u pen Lia Kim Ngaih Mang, BA Hons, MA, MRS Philosophy, Kali University ah sangsia a sem laitakte in a beisa December 13, 2018 ni-in Kawlpi khuasung Laitaya veng a om Laipian biakinn ah siangtho kitenna nopci le thupi takin nei khin cih thu i zak manin ZNTV min tawh nakpi takin lungdampihna i puak hi. Tutunga zi nei thak Tang Thang No a beisa ZIUSA Board 2017 pan 2018 sungah board member khat le ZIUSA genvai ah secretary a sem ngei mi citak, mi thuman mahmah khat ahi hi. A neih lai maban khempeuh uh i biak Pasian in mazan daupaina hong piaksak lai nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Mopawi lungdampihna. Heilei khuami hong nusiasa Pa Zam Khen Dat le Nu Cing Lian Niangte tapa u pen zom Tang Pau Muan Sing Muanpi le Pa Mang Khong In le Nu Dim Khawm Vungte tanu neu pen Lia Lun San Kim Sasante hong tung ding December 22, 2018 ni ciangin siangtho kitenna nei ta ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. Tang Muanpi pen Zomi khangthakte sunga rap laphuak le a saksiam a minthang, i minam hong tawisang mahmah khat ahi hi. Vai neih lai khempeuh gualzawhna hong ngah nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Zosiam Teen Jubilee le Zosiam Gospel and Ministry lawhcing. Zosiam Gospel and Ministry a kiphuatkhiat zawh kum 10 cinna Teen Jubilee a beisa December ni 8, 2018 ni-in Kawlpi a om Bethel Zomi Baptist Church ah thupi takin kibawl a, tua hun sungah zinmangpi dingin Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing zong va kihel thei cih thu kiza hi. Tua banah Zosiam Gospel and Ministry 2018 ading center nihte ahi Lamzang le Tuilang center ah taksa le kha cidam nading nasiatak cialpi kinei a, lametna sangin nakpi takin lawhcinna kingah cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. UN a US envoy dingin Heather kikoih ding. US President Donald Trump in United Nations a US Ambassador thak dingin State Department spokesperson Heather kikoih sawm cih thu kiza hi. Amah pen tukum vei ciang a a tawp ding Nikki Haley zalaih ding ahi hi. Nikki Haley in a beisa October kha in UN a US Ambassador ahihna pan tawp ding thu genkhia a, tukum vei ciang tawp ta ding ahi hi. Nikki a laih ding nu pen kum 48 phata in nikum April kha a kipan State Department spokesperson a sem hi in, hih a panmun thak ding ahi UN a ambassador ding a President Trump in a seh hi phot in, Snei in a thukimpih le a kip hi pan ding hi. US President lui George H.W. Bush kivui khinta. US President lui George H.W. Bush pen a beisa December ni 5, 2018 ni-in Washington Capitol ah gambup huam in zahtak piakna tawh a nunung pen hun zatkhopna nei uh hi. Tua khit ciangin a tenna khua Houston, Texas ah a luang puakik in vuina thupi takin kinei hi. US President 41na, kum 1989 pan 1993 hun sungteng President a sem hi-in kum 94 a phak hun a hong nusia ahi hi. A beisa Washington DC a National Cathedral a President lui vuina hun nunung zatna ah sapna a ngah uliante lakah tulaitak President a sem Donald Trump te nupa banah a beisa a President sem a dam lai teng le a zite le gamdang kumpite sung pan Prince of Wales, German Chancellor Angela Merkel le Jordan kumpi King Abdullah nihna te zong sigal in ong pai uh hi. A beisa December kha ni 5, 2018 ni pen President lui Bush kivui ni ahih manin USA gambup zum khempeuh kikhak banah US Stock Exchange teng zong kikhak hi. Amah pen a zi Barbara Bush kivuina gei mah ah vuina kinei hi. Tutung ZNTV pan news tangkona hizah ong nei hi ning. Ong en Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Na vekpi un mangpha le om nuam.